Yes Uganda webare kureba program eki waba nokimanya eye niyo shaaha just chillinga tukikwasaganya DM Swagger Net Promoter the number one iyii. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga hale Nyine amaani noza kwikiriza ngu nyine amaani Nyine amaani noza kukakasa ngu nyine amaani Hati mbwenu mwaba nimwenda kumanya obutungi obu twihire omu music mwije tubaraaze. Owaitu ka twine mansions. Mpuriire ekintu kyanshaho omu mutima ekyo. Mureke tukore sente. Mureke tubihemu sente. Mureke batuhitsye hare. Puroguraamu ei batwiniire ey'okugira oku baaba batatubihire, baine puroguraamu nungi kandi erikuza kutuyamba twena. Mbwenu hati nyowe hati kankubuuze, nyowe Tanzania kuza Kenya nkaza ngiire kukora interview ya Church Army. Nkagyenda nsimbura shaaha 11 kuruga omu Uganda, twarara nitugyenda twahikayo nibusheesha. Ku twagiire kugaruka kurugayo, nabwo twagaruka twasimbura shaaha 11 twahika kuriya nibusheesha so tukagambira Kenya ngu nitukimanya. Mbwenu natunga chance egyo, mureke ngikozese. Nka Rwanda nyowe nkaza nkazayo ngiire ngiire kutaayayo ku nahikayo bandeeba kubi naatorokayo na muntu. Mureke twatungire chance y'okuba international, mureke tugikozese ab'eishe-emwe. Tikwo? Kandi n'ekindi, twegye kunywana. Exit, exit please, omwaka omuhango niiwe ogwine, either otunywanire kubi nari otunywanire gye. Otwebembere kubi nari otwebembere gye. Nakubaho chairman is an overseer. So kwonka nashaba iwe na Kunde mutukorere ekintu naitwe tushemererwe. Hati tukore nk'abankore abo. Abo in fact nibakora omurimo murungi. Nibatupromotinga. Owa nanka Ego Owempika hoona twatungire chance egi nanka omu yaakutiira ahansi Abatutiire ahansi n'aba media. Abantu ba media nibo batutiire ahansi. Abantu kiro ekyo mwakihurira? Tukundira twine TV ibiri. Twine GNTV eri ahaifo aha, kwonka egyo n'eyaba gospel. Twine na TV West. It is now n'omurimo gwanyu nka imwe aba aba coordinator na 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 administrator. Mutunywanire tubone ki abashaija bakutiire ahansi. Naakora puroguramu y'Enyankore nikiza kukuruhurira yaataho ekyeshongoro ky'Oruganda. Hati murekye tubahikye haihi, murekye tubanywane. Kyetengyesa organizinga just an evening tea, tushutame aha twete Michael tumwakiire, tumwete nooha DJ owakabi nanka David n'abandi tunywe nabo chai. Program tunywane hati aba Kampala bo chance ei aba chairman wa electoral commission na abashaija ahari Byabakama. Nyowe ekyangye naagira ki? Naakiheza. Kwonka naagira ngu ka tutegyereze abagyenyi baitu, haza reka mbagambire, tutabooreka ngu turi ba jorojoro. Omuntu atuma ngu turi ba jorojoro, kwonka tutakibooreka. Hati inginiya aine eki atukoreire omwabazyo, tugiye kumuteeramu omushita yaayanga. Aine emotoka ye ya Harrier, mbwenu mbateekateeka ngu ni nk'otumotoka otu tw'akahoho nk'otwitu. Baza kureeba hariyo yaabebembera. Hati gye mbaizire naagira nti, ati mwine abashaija barungi just ahabw'akantu nkako. Nshatiiremu omutwaro gumwe hariya nimwo oku erikunywa. Emitwaro mushanju kuruga kuza ahari Bukulu. Wakireeba? N'okugaruka. Kwonka tukoreire aho nabwo tubasha. Turi kumwe nitureka kweyoreka ngu turi kubi. So. Yes Uganda webare kureba program eki waba nokimanya eye niyo shaaha just chillinga tukikwasaganya DM Swagger Net Promoter the number one iyii. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga hale kaleba. Noza kwikiriza ngu nyine amaani, nyine amaani. Noza kukakasa ngu nyine amaani.